Hey guys, silo anum video rop takam ragam kumríksuru ngo dung sé Brahmaputra ruyi dé nolu kaparupé. Kapil gídung émmílo, nolu thumbnail title kala kinduai pé. Mising lokké akal mrittu simílo ba rubulukla simílo, bike accident asil simílo ngolukké sé Piyang ager gerpénam pidang malai. Édémpila ngolukké to mibí tapké iro supénam. Mipak yamílo but mogu bampé bulu, Isorké nam loi bulu, édémpé ipak dang. Ngolukké niyom dé kapida émmílo ngolukké mibí tapla apara, mibí tap tokké pa ipak lara bulu. Ngolukké to dolu simol ipamang, édémpila sé Kangkanon Brahmaputra sé Gukura Yapur dolu tok gídung first time. So, kapé kapé idakji édém adda nolum léngkanpé sestai, hanti nam légangé, je pupo jarpo nam dolu simo pupo jarpo légangé, sé sinerokké pupo jarpo légang. Ngolukké actually asil sika, ngolu batta pida gai. Nolu news lo ba ngok channel to katoi pé. Mane molama pil dungai pé yupor ko darga gíddém asil gíbus sukang. Okay, sikang. So, édé to ngok palor pora aru ngok onubhobe, ngok mote akal mrittu eitu hobo nalagisile, karon bansesli mori gol, édé mung tani ngolukké agor purbo adir pora jitu soli ahise, édém to mani para. Édémpila ngolu Norduar Selek dok mibu gokta hoksoi mili. So, bík age taro gernam kore nolum ajak léngkanpé sestai, nolu video ém end pé kabitil dula. Doni pé sila aipé, mane sé ngoluk ekdom mama anna apung gakmam sulu. Okay, aru tili, ere dosa mam dang, oroké ipakat bol majak léngkanye. Okay, gari tili posil dung mane, tractor ké ako mal langka pura karon sé bali jegé tu. Okay, so sé majak léngkanpé sestai. Supak supak tella dung, doni sadda ko. Baru aya dulém pida, kuma amul betke bel kadung, oroké sé mumbur api ko. Panjon ka, baru kola. Oroké sé age taruk kudem. Gerdung, oroké sé sila first time ngo kadung, nolu pala léngkan pipal ngo aipé mo podung. Émpin age actually ngo gímang, sila first time gídung, karon ngo poriyal lokké do, kale kapé. Oroké sé okko koma iru nolu majak léngkanpé sestai. Sé silok age to laginam bostu ngo dung, kintu amin kira sé bulu kinna ngo kinma. Sé apuk tudam kundoi. Anam da sé ongeram da. Ngoluk kata sin tudibo pare kintu kaki ma kinma na. Tang kanai. Oke, sé mok kuno tau. Sé. Tapi tamo. Tapi tamo. Tapi tamo mane sanda ké? Sangka bona. Sangka bona. Lene de pa tamo. Oh, sanda roké pa oborai. Tapi, oko tapi tamo. Oh, sé satu bostu lagi. Dekko tani gídung nolu karupa tulukko dhori ngoluk tani o bong gute apu de. Oroké sok duna song dupénam da, tolok duna tolun dupénam da. Ngo mane video tonam da sosin dung tolosin dung. Mane age da ima ora ko tolok bisai ko. So, ajak léngkanpé sé niyom kuda oroké sé okoi moruson. Tao okko modun. O apoton ké so tonné na. Sé apoton ké modung, aru dekko bostu kém buli iyém da. Oke, bul dolo aja jaba potom karu ma, karon ngo juta kata pudmang, arabok yang nolu bostu léngkan namang aja juma ké léngkan dung. Bole nolu proitekta piro amung amung lo bole de, potom apa rakro, apum apa bole gel rakro, ada bulu niyom. Oke, so, komai iye pé, oke, apom lagi dak. Dekko joton lagi da, mane sé age tam gerpé osage silong first time karu. Sé mane dotkang biang bapek pé mane bostu lagi dak sé. Dotkar easy dak, jikunu bostu papa ba mapa. Kintu sé bostu ko mapa aipé jotil dak. Koya nolu lupe do, okko koya na song ami kle mangkap to nolu video katoi pé. So, dekko bostu lagi dak. Oke, ngolukké dosam om dak mane. Sé dosam da mane dotgam kapot doron édémpé moi tulu. Oke, sé age kidam sogere mane sé, porok sorok jitu niyom aru kormoyo karjokrom soye. O gírato saru ko nolu bul kipu ko kato pa bol Piyang gerdum gerdum oroké sé nolu kato pa sé dosam. Mane ngolukké dotgam imul kapé, ukum tairo dangoria ineke ukum tai torang amol torang amol torang édémpé. Sé niyom té émpé Piyang age gernam to niyom té dung. Bela kulabak dun tani bolo dupai sé dosam dun sobo dupai. Idok donat bolo kutok pama, bolo kaidok bisa pama. Oke, sém agotia pé dongap pakam to kasa bulu balam deri gampi yépé. Oke, dekko tani gídung. Okay, so ém dek agom lendung, mane so bulu imogema amuk bosuk émdung. Actually ngolukké dé mane, édíko asi scenery iman eta beya bemar nohoi, karon mane, bulukké scenery ma ngolu besi aiman bemar ém sogapdo. Okay, poribek dé sé, ngolukké tractor ém gari ém bomda, aké gari élé, taingal dé tu, ngolukké so AC ém tractor ém bomda. Okay, poribek dé sé. Sébo. Dosa momdak, sépa apong tonna pura puma. Okay, ngoluk koma kai pudurung eng mukune. Okay, sé, eng bana bomda sé, joton pati ekdom. Gatsu ko jugar lagida, dotgam pia mane aja ko kostura bostu baru. Sé asam kiritung sé, eng mukuna lagange. Okay, ase tula, tuki jot ji lage aru, bomabla gírubo. Mane dotkarok kore aidak mane jikunu puma mane olu lapai, idokké puma mane ako ukum dukku baja osubidha mane, sé age ngo mane silo Google first time karo aru nolum lengkan pala aipé mopodu. Okay, sé tu doni na aram sé tractor sa do lagilo. Ukjum do apung teram na dung, oroké sé oing oge mane sé bro kapia amuk kosu aru ai. Mario.